สวัสดีค่ะผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านเราสองคนทีมงานนิทรรศการสื่อการสอนใหม่ Worlddidac เอเชียขอเรียนเชิญคณาจารย์ที่กำลังมองหาสื่อการเรียนการสอนสำหรับสถาบันการศึกษาของท่านเข้าร่วมกิจกรรมออนไลน์ Match and Meet ครั้งที่ 3 ค่ะซึ่งจะจัดขึ้นตรงกับวันที่ 27 พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาผ่านทาง Zoom Meeting นะคะ โดยกิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคณาจารย์และผู้ประกอบการได้พูดคุยอัปเดตเกี่ยวกับเทรนด์การศึกษานั่นเองค่ะและเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้นำเสนอสื่อการเรียนการสอนใหม่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนการสอนห้องเรียนอัจฉริยะสมาร์ทคลาสรูมสื่อพัฒนาทักษะประเด็นศึกษาและวิทยาการคำนวณชุดฝึกอาชีวศึกษาค่ะรวมถึงอุปกรณ์ป้องกันการแพร่ระบาดในสถานศึกษาและอื่นๆอีกมากมายโดยอาจารย์สามารถพูดคุยกับผู้ประกอบการไทยและผู้ประกอบการจากต่างประเทศได้โดยตรงผ่านโปรแกรม Zoom Meeting ซึ่งจะทำให้ทุกท่านสะดวกและมีความปลอดภัยเพียงแค่มีมือถือหรือคอมพิวเตอร์และสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้เลยค่ะหากอาจารย์ท่านใดนะคะสนใจเข้าร่วมกิจกรรมนี้หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ทาง LINE @WDDA ค่ะและทางทีมงานนะคะยังสามารถออกจดหมายเรียนเชิญอย่างเป็นทางการเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับอาจารย์ได้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้กับเราด้วยค่ะอย่าลืมนะคะพบกับพวกเรากับกิจกรรมออนไลน์ Match and Meet ครั้งที่ 3 ในวันที่ 27 พฤษภาคมตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพบกับพวกเราทีมงานนิทรรศการสื่อการสอนใหม่อีกเช่นเคยนะคะกับกิจกรรมออนไลน์เวิร์กช็อปอะคาเดมี่สำหรับปีนี้นะคะเรายังมีกิจกรรมดีๆมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านวิชาการดิจิทัลเลิร์นนิ่งและเวิร์กช็อปต่างๆโดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากสถาบันการศึกษาชั้นนำไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศและต่างประเทศมีทั้งแบบออนไลน์และเจอกันแบบตัวจริงเสียงจริงอีกด้วยค่ะหากไม่อยากจะพลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะสามารถรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.worlddidacasia.com ค่ะหรือที่ Facebook Fanpage นะคะ Worlddidac Asia ค่ะรวมถึงการสมัครสมาชิกนะคะเพื่อเป็นส่วนหนึ่งกับเราค่ะกับ Asia Educator Club นะคะโดยท่านนะคะสามารถสมัครสมาชิกเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมดีๆตลอดทั้งปี 2564 ได้นะคะโดยรายละเอียดการสมัครสมาชิกสามารถรับชมได้ระหว่างรายการนะคะโดยจะมีตัววิ่งด้านล่างค่ะสำหรับงานนิทรรศการสื่อการสอนใหม่ Worlddidac Asia ปีนี้นะคะจะจัดขึ้นในวันที่ 20-22 ตุลาคมที่ไบเทคบางนาค่ะและในวันนี้นะคะวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิของเรานะคะก็จะเข้ามาแวะเวียนให้ความรู้กับทุกท่านนะคะรวมถึงครั้งถัดไปนะคะก็จะมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทั้งจากในประเทศและต่างประเทศค่ะเข้ามาให้ความรู้กับทุกท่านผ่านทางช่องทางของ Worlddidac Asia ค่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะรายละเอียดเกี่ยวกับเวิร์กช็อปออนไลน์ทุกท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ Worlddidac Asia ค่ะและในวันนี้นะคะวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิของเราก็พร้อมที่จะมาพบกับทุกท่านแล้วนะคะขอเชิญรับชมรายการของเราและพบกับวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิของเราได้เลยค่ะ
Welcome everyone. I'm Jackie and I'm the principal of Rainbow Trout International School in Phuket, Thailand. Our kindergarten is the first international kindergarten certified to use the world-renowned Finnish National Core Curriculum. Our partners, Finnish Global Education Solutions, work very closely with us to come up with a curriculum that is in line with international standards. For our sharing today, we're going to focus on how learning environments that are created by the teacher and the school are key to creating a Finnish-style school. Creating learning environments that interest the children will expand their learning opportunities. They need to invoke a sense of wonder, which will heighten their curiosity and imagination. By doing this, their critical and creative thinking skills are enhanced. It helps to build a joyful classroom that gives them a sense of belonging. It's important to create meaningful learning spaces aimed at their interests and developmental needs. Firstly, and most importantly, everything we plan in our school is based on Finnish ECE core principles. One of the most important principles is this culture of trust. The curriculum is quite different to other curriculums in that there is no prescribed document. It doesn't tell you how to teach, but is rather a frame of objectives and aims you need to achieve, and teachers are given the autonomy to decide how learning occurs. Due to this, there is trust in the teacher's professionalism and there's a lot of collaboration. In our school, there's a high level of trust from parents that the learning and development happens without testing. They have to trust that if their children are happy and enjoying their day, something good is happening and developing in the background. Through child-initiated play, joy, exploration and learning is happening without the need to test. It's visible and noticeable in their child every day. We focus on interdependence, learning to care about nature and each other,
creating a caring community that builds a sustainable future for all. Holistic education of the child, where parents, teachers and the child have a say in their learning journey. Self-regulation. They learn to help themselves and others in all areas of their lives, serving food, cleaning up after themselves and others, learning about personal hygiene, etc. Play-based education, what do we mean? When we talk about play-based, we mean child-initiated play. There's quite a big difference to playing games and child-initiated play. Research shows that children learn best when they are happy and doing things that interest them. Age-appropriate testing methods, where teaching is based on students' own motivation and enthusiasm, are what holds their interest and keeps them engaged. A happy atmosphere with less pressure gives them more courage to try new things, make mistakes, and especially ask questions. Child's holistic well-being. We focus on all aspects of their development, not just academics. Valuing childhood. Let them be children. Research shows that the brain develops through age-appropriate activities, and if they are pushed to doing things too soon, the connections they need are lost. They will never get this time back. Learning for life? Well, what is that? Learning about everyday life skills. Through play, we develop a love of learning by igniting the imagination and learning through doing real life things like gardening, entrepreneurship, building our own environments, and so on. Looking at the way the curriculum framework works, we will show you some examples of our school activities and learning opportunities. As you can see, this is a very broad framework and allows the teacher to find out the children's strengths and interests in order to plan the pedagogical activities that will keep them happy, engaged, and developing in a holistic way. We focus on developing their transversal competences, which are the 21st century skills they will need throughout their lives. The foundation of the curriculum is based on good operational culture of the school, the pedagogical documentation and working methods, as well as close cooperation with parents. Evaluation and development, which differs from testing, is more about continuous observation and collaboration with the parents. But that's a whole nother webinar on its own. Hello, my name is Teacher Jo and I'm teaching the 5 to 6-year-olds in the Blue Trout classroom. I think the most important thing is to build a joyful classroom. Here at Rainbow Trout, we want the children to play outside and be part of nature. And if they are happy, they are content and they are curious, and then they want to learn, they love learning. If they love learning, then you don't have to spend so much time correcting behaviors. So in my classroom, building a joyful environment is to really know your children, know each one of them, ask them how their day was, know what activities they are interested in out of school.
greet them by name every day and make eye contact. We have lots of rituals in our classroom that glues us together and makes for a content classroom environment. During today's activity, we created our own spaceship. So the past few weeks we have had the theme of space in our integrated math and science. So we talked about space and Earth. We learned about Earth first, and living things, non-living things. We incorporated shapes, and we learned about 2D shapes, 3D shapes. We created a hand scanner for our classroom, which the kids absolutely love, and they have codes they input there every day. Sometimes it's a really long procedure to get them into class. And today we finally put it together and we started painting the outside. So as we progress during the next few weeks, we will build the spaceship further, travel to different planets and learn about those planets. So this was just the start of a long journey that we will continue on during the following next week. An example of this is our K3 class, who created an integrated space theme for their classroom. This theme enabled them to do cross-curricular activities while developing their 21st century skills. Each integrated theme can last for more than a week. The time span can evolve along with the interests of the children. Another main focus is learning by doing. While other students are learning through books and pictures and worksheets, our students are learning by doing. They are using their hands and they're getting outside, they're getting dirty and they're having fun. We believe that a hands-on approach to learning, and when students interact with their environment, they get a deeper understanding of concepts presented. In this example, our K2 is cultivating their own garden. Hello, my name is Tyler, and I'm the head teacher of the Green Trout classroom. Children are tactile and sensory learners, and working in the garden provides them with an opportunity to breathe in the fresh air and explore different scents. Different scents from plants to flowers, as well as even freshly cut grass. Growing herbs and produce can encourage healthy eating habits, which will really help their little bodies grow.
In learning by doing, the main outcomes in this garden project were responsibility from caring for plants, understanding as they learn about the cause and effect. For example, plants die without water, weeds compete with plants. They learn self-confidence. They learn a love of nature, reasoning and discovery, learning about the science of plants, animals, weather, the environment, nutrition and simple construction, all by doing. Physical activity, doing something fun and productive. Cooperation, including shared play activity and teamwork. Creativity, finding new and exciting ways to grow food, and most importantly, nutrition, learning about where fresh food comes from. So for our pre-K and K1 students, those children between 2 and 4, we create many sensory opportunities for them inside and outside the classroom. Five reasons why sensory play is so beneficial is: research shows that sensory play builds nerve connections in the brain's pathways. These connections enhance the child's ability to complete more complex learning tasks. Sensory play supports language development, cognitive growth, fine and gross motor skills, problem-solving skills, and social interaction. This type of play aids in developing and enhancing memory. Sensory play is great for calming an anxious or frustrated child. Hi, my name is Teacher Abby, and I am the head teacher for Red Truck class here at Phuket's International Finnish School. Today I am going to be speaking about sensory play and exactly why I love sensory play so much. Sensory activities facilitate exploration and naturally encourage children to use scientific processes while they play, create, investigate, and explore.
The sensory activities allow children to refine their thresholds for different sensory information, helping their brain to create stronger connections to process and respond to sensory information. The use of sensory play can assist the child in touching, smelling, and playing with the texture in an environment with little expectation. In all areas of our school, we use a student-centered approach. When our teachers are planning their lessons and their activities, they link them to the interests of the students. The students' individual development stage, their needs and interests are always taken into account. Thinking, social and emotional skills are always taken into account, and there's a lot of collaborative learning. Teacher as a facilitator, guiding and providing the learning environment. The main role of a teacher in student-centered approach is to be a facilitator. You need to emphasize the relationship between the student and the teacher. You need to support the students' exploration, independence and hands-on learning. You need to be a delegator. You need to support student autonomy, answer questions and direct students as needed. You need to be a personal role model. You need to lead the students by example. You need to show them how to access and use the information. So what is the role of a student in student-centered approach? They have to be an active learner. They have to learn by exploring. They need to reflect, they need to think critically, analyze and solve problems. They need to find an inner motivation to learn
and that is what the teacher facilitates. I'm Annina and I teach grade 1. I want to encourage my students to make observations and learn hands-on as much as possible, as it really develops their natural curiosity and sparks the inner motivation to learn. For example, in the warm-up that we made for Rocks and Minerals unit, they get to experience with real rock crystals. That's very nice and unique. And even now, months after that unit, 4-year-olds are rock hounding in the yard and throwing around rock cycle vocabulary like sedimentary rocks. To me, that's amazing to observe, to see that joy of learning and how effortless learning that way seems. As an example, here is a 4-corner warm-up activity. Using a 4-corner warm-up method, the teacher sets up 4 different stations in the classroom so children can explore each one to ignite their curiosity. In this warm-up activity, the teacher outlines and acts as a facilitator to offer a new perspective to the topic and to spark the curiosity. It also helps students to listen to their inner selves and to trust their instinct. It encourages decision-making and they learn by exploring, by igniting the inner motivation to learn. Minun toiveena on, että kaikki meidän oppilaat menestyy ja on onnellisia ja painoarvo erityisesti onnellisuudella. I want these kids here to be successful and happy, emphasis on happiness. Thank you for your time, and we hope that you've gained some interesting information today. We're really looking forward to hearing from you and answering any questions you have. Good morning again, everyone. Sawasdee. Welcome to our question session, and we look forward to hearing all your questions and hope there's a lot of them coming. Before we start, though, I thought I would just share with you the journey and the reason why the school took the Finnish curriculum in the first place. It all started with the owners who were looking for a school for their own kids. They looked around, they went to look at many schools, lots that were well established, alternative preschool play-based models, but they just felt like there was something missing. And so they did a bit more research, and the Finnish curriculum kept sort of coming up, and they heard about it being the first in the world, the happiest kids, but still performing in PSI results. This is my colleague Kristen. My name is Kristen. I'm teacher assistant for Green Trout, and I'm here today to translate all the questions. วันนี้คริสจะมาช่วยคุณครูแจ็คกี้ช่วยแปลคำถามจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยให้นะคะ Would you like us to translate some of the things that I'm saying before we go on to question and answers? Would that help? Or can I carry on? Carry on? So just to carry on with our journey and what the reason we brought this Finnish curriculum is that the owners found that there was something missing. They really wanted to see their child happy and engaged and being a child. And a lot of the schools here in Thailand
are quite focused on academics. They really want their kids to be reading, writing by the time they're 2 or 3, and the owners didn't want that for their children. So they followed the Finnish curriculum and they started exploring it more and more. Would you like to join in? Yes ที่คุณแจ็คกี้อธิบายไปนะคะก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่มาของโรงเรียนเริ่มด้วยจากผู้ก่อตั้งอะค่ะเป็นสำรวจหาโรงเรียนให้กับเด็กๆลูกๆของผู้ก่อตั้งแล้วก็รู้สึกว่ามันมีบางอย่างจากการสำรวจโรงเรียนรอบๆแล้วยังมีบางอย่างที่แบบขาดหายไปแล้วก็ได้มาค้นพบกับตัวการศึกษารูปแบบของฟินแลนด์แล้วรู้สึกว่าอันนี้มันจะสามารถมันยังเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นที่โรงเรียนอื่นๆยังขาดหายไปอะค่ะ They were lucky enough to find a friend that they knew that was a Finnish teacher in Finland, and at the time there wasn't any information in English about the Finnish curriculum, but their friend helped them to translate and really explain what the philosophy and the learning styles were all about. And at this point, they really felt that they had found the pot of gold at the end of their rainbow. Hence, the name Rainbow Trout Creativity was born. And for them, the things that made the biggest difference was, firstly, it embraced the Thai culture. ก็คือตอนแรกผู้ก่อตั้งอะค่ะยังไม่เข้าใจรูปแบบของการศึกษาตัว Finnish curriculum อันนี้จนได้มามีเพื่อนชาวฟินแลนด์ได้อธิบายปัจจัยสำคัญของรูปแบบการศึกษาอันนี้แล้วก็เขารู้สึกเหมือนว่าเขาได้เจอมันจะเป็นคำสำนวนในภาษาอังกฤษที่ว่าเจอทองที่ปลายสายรุ้งนั่นก็จะเป็นที่มาของชื่อของเราด้วยนะคะของโรงเรียน Rainbow Trout ค่ะ And as you've seen from our video, I think that we've managed to really find the essence of the Finnish curriculum, the most important thing being that children need to be children. It's part of the developmental cycle, like you can't run before you can walk, you can't walk before you can crawl. And if we start pushing children to do things before they've actually developed in the right way, they'll never get this time back. So we've really enjoyed the journey so far. แล้วก็โรงเรียนก็ได้นำจุดเด่นของรูปแบบการศึกษานี้ค่ะนำมาใช้ในโรงเรียนก็คือเราจะไม่มีการผลักดันเด็กๆจะให้เด็กๆเรียนรู้เริ่มต้นด้วยความสนใจแล้วก็เริ่มต้นค่อยเป็นค่อยไปที่เหมาะสมตามวัยอะค่ะก็คือก่อนที่น้องๆจะเริ่มเดินได้น้องๆก็ต้องคลานก่อนพอเดินได้ปั๊บเราก็จะค่อยเริ่มวิ่งขึ้นมานะคะแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศที่เป็นจุดเด่นที่ไม่เหมือนกับรูปแบบการเรียนการสอนของโรงเรียนอื่นๆค่ะ So we don't want to go on too long because I'm sure you've got a lot of questions. One thing that has been quite noticeable has been the fact that it's been a huge challenge, not only for the owners, but for teachers and for parents. It's a huge paradigm shift, moving away from the traditional classroom style learning to allowing the children to lead their interests and lead the learning. It's very difficult to do that when you're not trained that way. So for us, training is a huge portion of what needs to be done. And I believe we've got our first question popping up already. Okay. So the question would be, how many children were there in one class? คำถามแรกนะคะที่ได้รับเข้ามาก็จะเป็นคำถามที่ถามว่าจะมีจำนวนนักเรียนทั้งหมดกี่คนใน1ชั้นเรียนนะคะ That's a great question. We have a maximum of 20 in a class with 4 teachers. So we try to keep the ratio to around 1 to 5, especially under 4 years of age. Once they start getting a little bit older, we could go to around 6 to 1. And so the classrooms and the class sizes are kept quite small. ค่ะ
ก็สำหรับคำตอบจากคุณแจ็คกี้นะคะก็คือจะอยู่ที่ห้องเรียนประมาณนักเรียน20คนแล้วก็มีครูทั้งหมด4คนซึ่งจะเป็นจำนวนอัตราประมาณอยู่ที่คุณครู1ท่านกับเด็ก5ท่านเราจะอันนี้จะเป็นสำหรับกลุ่มอายุที่ต่ำกว่า4ขวบแล้วก็เมื่อน้องๆเริ่มโตขึ้นนะคะก็จะลดจำนวนคุณครูขึ้นก็จะอาจจะเป็น1:6ค่ะOkay, so how do you support your child's education in distance learning, COVID-19? So this is a very good question. We began our journey to do online teaching. However, one of the big things with the Finnish curriculum is that we have a 0 screen time policy up to 5 years of age. So in the beginning, we tried to do the online teaching, but it went against most of the philosophy of our school. And what we did instead was we swapped our summer holiday with the school's holiday. So we ended up having our school in July and August instead of in May and June. สำหรับคำถามที่2นะคะที่ถามเข้ามาก็คือว่าเราซัพพอร์ตตัว learning ทางไกลยังไงนะคะก็คืออันนี้ต้องแจ้งก่อนว่าตัวรูปแบบการศึกษาเนี่ยค่ะของฟินแลนด์เราจะค่อนข้างลิมิตตัวจำกัดตัว screen time อะค่ะเกือบเป็น0เลยสำหรับน้องๆที่อายุต่ำกว่า5ก็มันก็อาจจะไม่ค่อยเป็นไปตามตัวหลักสูตรเท่าไหร่สำหรับออนไลน์ก็คือเราค่อนข้างที่จะสลับวันหยุดนะคะก็คือแทนที่โรงเรียนจะปิดเทอมก็อาจจะเปิดโรงเรียนแล้วค่อยสลับหยุดโอเคสำหรับคำถามที่3นะคะโรงเรียนมีสาขาที่จังหวัดอื่นด้วยหรือไม่ so for the third question asking was do we have other branches in other provinces as well besides Phuket? At the moment, we don't. The plan is to expand throughout Thailand and Asia if necessary. So we've only been going for 3 years, but that is the plan for future. ก็คือขออนุญาตตอบนะคะจากที่คุณแจ็คกี้ตอบเข้ามาก็คือขนาดนี้ยังไม่มีสาขาที่จังหวัดอื่นนะคะแต่ว่าตอนนี้ตัวโรงเรียนนะคะกำลังเติบโตตอนนี้เราเปิดทำการมาได้3ปีแล้วก็มีแพลนที่จะขยายไปจังหวัดอื่นๆแล้วก็ในส่วนของภาคอื่นของเอเชียด้วยค่ะWe heard about 5 senses. How do we incorporate these into our children's learning experiences? Well, I think if you view the video, you can see that every single lesson that we do basically incorporates the 5 senses because of our hands-on learning style. We use mostly real things, real life experiences like the gardening, the sensory play, just everything that we do is basically using the 5 senses, and that's how our lesson plans are created. แล้วก็ในส่วนของคำถามถัดไปนะคะที่ถามกันเข้ามาว่าเราได้นำตัวการสัมผัสทั้ง5ค่ะประสาทสัมผัสทั้งหมดมาประยุกต์ในการเรียนรู้ยังไงก็คือจากที่เห็นในวิดีโอเบื้องต้นนะคะที่เราโชว์ก่อนหน้านี้ก็จะเห็นได้ว่าเราเน้นการเรียนรู้ด้วยการสัมผัสด้วยการให้น้องๆเด็กๆใช้มือในการสัมผัสสิ่งของวัตถุต่างๆแล้วก็อันนี้ก็คือมันจะอยู่เป็นหลักสำคัญเลยในการเรียนรู้ของเราอะค่ะ That's a very contentious question in this time and age where, you know, our kids are obviously all exposed to the digital world and everything they do every day of their lives. So what we try and do at school is limit that because they get enough of that
out at home and with their friends out of school. So that's why we, up until the age of 5, have a no screen time policy. ก็คือคำถามถัดมานะคะก็คือถามว่าเทคโนโลยีหรือว่าดิจิทัลช่วยหรือไม่ได้ช่วยในการเรียนรู้อันนี้ก็คือว่าปกติแล้วเด็กๆเขาจะได้รับเทคโนโลยีหรือว่าได้ดูตัวสกรีนไทม์จากข้างนอกค่อนข้างเยอะอยู่แล้วซึ่งในโรงเรียนก็พยายามที่จำกัดให้ใช้ตัวสกรีนไทม์ให้น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้โดยเฉพาะในช่วงวัยของน้องๆที่อายุต่ำกว่า5ค่ะJust to add to that, however, from the age of 5 upwards, we bring technology in a very responsible way, and we help our students to understand how to use it appropriately, and how it can help them. อันนี้ Teacher Jackie มีเพิ่มเติมเข้ามาก็คือว่าถ้าสมมุติในกรณีของเด็กที่เกิน5 ขวบขึ้นไปค่ะอันนี้เราก็ได้มีการนำตัวเทคโนโลยีก็คือการเข้ามาใช้ในการ screen time learning แต่ว่าอันนี้ก็คือต้องดูความเหมาะสมของช่วงวัยแล้วก็ต้องสอนให้น้องๆใช้ก็คือนำด้านดีของเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะแล้วก็เหมาะสมตามวัยWhich theory in the 21st century do you utilize in the classroom that makes your school meet the objectives? We embrace the whole 21st century ideal. We use thinking and learning skills. We teach the children to self-regulate. We help them to learn to be entrepreneurs. We have a lot of time out in the garden where we are buying and selling the products that they're making and the games that they're playing. So we embrace 21st century skills in every aspect of our days. We use a lot of STEM lessons and integrated themes throughout the year. ก็คือสำหรับคำถามถัดไปนะคะว่าเราเอาตัวยุคสมัยใหม่มาปรับใช้ยังไงในห้องเรียนของเราก็คือในห้องเรียนของเราก็จะมีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาด้วยที่ทันสมัยแล้วก็มีการบวกกับการที่เรียนรู้กับตัวสภาพแวดล้อมด้านนอกเหมือนจะมี play time หรือว่าเวลาที่เล่นด้านนอกนะคะนอกเหนือจากเวลาเรียนในห้องเรียนค่อนข้างเยอะด้วยก็คือน้องๆสามารถไปมีเปิดประสบการณ์ด้านนอกแล้วก็ใช้ตัวรูปแบบการศึกษาสมัยใหม่เข้ามาประยุกต์ด้วยค่ะกับการเรียนรู้ของเราFor the next question will be the number of Thai students and expat students at Raintrap. Is that a big difference? We've got 14 different nationalities at the moment in our school of 50 children. So we have a very diverse nationality group. They are all, some are Thai, some are foreigners, and some are half Thai, half foreigners. We've got such a great diversity. It's so exciting because we learn about so many different cultures and beliefs, and the kids are getting a really holistic experience in that cultural area. ค่ะก็จำนวนตอนนี้ในโรงเรียนนะคะมีทั้งหมด14สัญชาติจากนักเรียนทั้งหมด50คนนะคะก็มีทั้งความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมภาษาแล้วก็อันนี้เรามีทั้งที่เป็นแบบไทยสัญชาติไทยหรือว่าน้องๆที่เป็นลูกครึ่งด้วยไทยครึ่งอังกฤษหรือว่าจีนอังกฤษซึ่งเราจะมีความแตกต่างด้านวัฒนธรรมค่อนข้างเยอะแล้วก็เราก็ได้นำจุดนี้ค่ะมาร่วมกันเรียนรู้แล้วก็แชร์วัฒนธรรมต่างๆที่น้องๆเขามีด้วยค่ะWow. The pandemic has obviously been something that we've all had to adapt to and adjust our learning ideas. And obviously during COVID, when we can't attend school, we have to give our children some way of learning. We do have an online platform that we can share activities that parents can do with their children at home. And we can have some Zoom meets where we share
each other's stories and what you've been doing, but we still always try and focus on using hands-on methods for even if they're at home with their parents and activities we share with them. ค่ะสำหรับคำถามถัดไปก็คือว่าการเรียนรู้ในยุคช่วงนี้ที่เราไม่สามารถที่จะไปโรงเรียนได้ตามปกติเราก็จะมีตัวออนไลน์ที่เรายังสื่อสารกับผู้ปกครองแล้วก็มีกิจกรรมที่เราแนะนำให้ผู้ปกครองได้ทำร่วมกับน้องๆเองที่บ้านแต่ว่าเราก็ยังยึดหลักตัวที่ใช้มือในการสัมผัสเข้ามาเรียนรู้ค่ะ Yes, absolutely. That is the whole point of our curriculum, and our lesson planning is all based around that exact fact. คำถามถัดไปนะคะก็คือว่าเราได้มีการจัดรูปแบบธีมก่อนที่จะมีการเรียนรู้แบบสัมผัสไหมอันนี้ก็คือมีค่ะในการศึกษาหรือรูปแบบที่เราสอนน้องๆนะคะเราก็จะมีเป็นตัวจัดธีมให้น้องๆในทุกๆวีคที่เราจะเปลี่ยนสลับกันไปแล้วก็ผสานนั้นเข้ากับการเรียนรู้ผ่านการสัมผัสด้วยค่ะ One important thing about the theme setting that I want to share is that, like we said in the video, the teachers get to know the children really well, and the themes that they choose will be based on the interests and really on current affairs. They try and keep everything as current as possible. แล้วก็อันนี้คุณครูแจ็คกี้ได้เสริมเข้ามาด้วยก็คือว่าคุณครูต้องทำความรู้จักนักเรียนต้องศึกษาถึงความสนใจของนักเรียนของแต่ละคนและเราจะค่อยๆวางรูปแบบการเรียนการสอนนะคะในความสนใจของนักเรียนซึ่งจะทำให้นักเรียนทั้งหมดสามารถเรียนรู้ได้ดีขึ้นWe encourage the parents to be very involved in all aspects of their child's education. The Finnish curriculum is very strong in believing that the child is the center and the parent is the main educator. The school is there to support the parent and the child. So we sit together, we find out what the interests of the parents are for their child, what their goals are. We include the child in that decision making. So we find out what they want to learn, and then we work together with the parents, constantly updating their goals, their interests, and how they're doing during the year. ก็สำหรับคำถามถัดไปนะคะก็ทางเรียนมีการร่วมมือกับผู้ปกครองยังไงให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการศึกษาของนักเรียนนะคะก็คือในคำตอบของทีเจแจ็คกี้ก็คือโรงเรียนมีหน้าที่สนับสนุนแล้วก็มีหน้าที่ที่จะร่วมมือกับผู้ปกครองเพื่อค้นหาเป้าหมายที่ผู้ปกครองได้วางไว้ให้กับน้องๆแล้วก็ให้น้องๆมีส่วนร่วมในการตัดสินใจว่าน้องๆสนใจที่จะเรียนอะไรมีความสนใจในด้านไหนมากเป็นพิเศษแล้วก็โรงเรียนก็จะช่วยวิเคราะห์แล้วก็ช่วยจัดรูปแบบการเรียนการสอนที่มีพื้นฐานจากความสนใจของน้องๆค่ะ So the next question will be the learning, does it have a time frame and how do we evaluate the results? Very good question. And this is one of the biggest challenges we have, excuse me, especially in cultures where testing is extremely important and that every child's success is based on test results. Our learning can take anything from one theme can take a week, one theme can take as long as a month or more, and it's evaluated through various methods. It's continuous, it's self-evaluation. The teacher will find out from the child if they've understood the questions. The teachers will observe. They'll even do some peer evaluation. And at the end of the day, we will
look at what they've created. A lot of it is hands-on creations. So then the results are there without having to even test the children. And that's quite difficult, especially in Thailand with, as I say, being so test-orientated. ก็คือสำหรับคำตอบนะคะคุณครูแจ็คกี้ก็ได้ตอบไว้ว่าตัวรูปแบบการเรียนการสอนนี้ก็จะค่อนข้างที่จะท้าทายนิดนึงในรูปแบบวัฒนธรรมการเรียนการสอนที่เป็นของไทยที่เราค่อนข้างอิงผลจากการสอบแล้วก็การประเมินผลด้วยในแง่ของวิชาการแต่นี้คือเราจะเน้นความสม่ำเสมอในการสอนแล้วก็ประเมินผลไปด้วยในทุกก้าวของการศึกษาแล้วก็อันนี้เราจะมีการประเมินผลจากด้วยตัวนักเรียนเองที่ประเมินตัวเองแล้วก็มีเป็นคุณครูที่คอยสังเกตน้องๆแล้วก็วัดผลน้องๆอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอค่ะและรูปแบบกำหนดตัวระยะเวลานี้ก็จะแตกต่างกับน้องๆของแต่ละคนด้วยค่ะ What we call it, just to add to that, is we refer to it as pedagogical documentation, and each teacher has. So it's not that we don't actually evaluate. That's not what we're saying. It's just how we do it. So it's from portfolios to, like I said, self-assessment, peer assessment, teacher observation, and even, we bring the parents in to say, what have you noticed? So the pedagogical documentation is key. ก็คือมันตัวTeacher Jackie เสริมว่าไม่ใช่ว่าเราไม่มีการสอบวัดประเมินผลเพียงแต่ว่ารูปแบบในการสอบวัดประเมินผลของเราอาจจะไม่เหมือนกับในการสอบวัดประเมินผลแบบทั่วไปที่เราคุ้นเคยกันเราจะมีแบบการวัดผลของด้วยตัวนักเรียนเองเป็นคุณครูวัดคอยสังเกตการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ตัวผลตอบรับจากการเรียนการสอนที่น้องๆได้รับแล้วก็มีนำเข้ามาด้วยก็คือมีผู้ปกครองเข้ามาแชร์ไอเดียว่าน้องๆมีทิศทางในการเรียนรู้ที่ดีขึ้นหรือไม่อย่างไรแล้วก็เราก็มาสรุปผลกันว่าน้องๆยังขาดหรือว่าควรจะเน้นย้ำอะไรตรงไหนเพิ่มเติมบ้างค่ะ Thank you. And for your next question, what teaching tools do we use in our schools that make the students most happy? This is quite interesting because actually using recycled papers, one of the big things in our school is, and in the Finnish curriculum, is sustainability. So they love making things out of cardboard boxes and creating things themselves. So we don't have a lot of fancy tools and toys. It's all about getting the kids to really get engaged and use their imaginations and get out there and think about different ways of making things that will keep them happy. If you noticed, especially in the one video, there was a car park made out of cardboard, and hours and hours of conversations and learning that happens between the kids is incredible to watch. So not many tools. สำหรับคำถามถัดมาก็คือได้ถามเข้ามาว่าเรามีเครื่องมือการสอนอย่างไรในโรงเรียนเราที่สำเร็จผลที่สุดอันนี้ก็ต้องแจ้งก่อนว่าในรูปแบบการศึกษาของ Finnish Curriculum นี้จะเน้นย้ำในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบยั่งยืนก็เน้นย้ำในเรื่องของการนำของมารีไซเคิลส่วนใหญ่ที่เราใช้ในการเรียนการสอนหรือกิจกรรมที่เราทำก็จะนำมาจากตัวสิ่งของรีไซเคิลต่างๆที่นำมาร่วมกันในการเรียนการสอนน้องๆอย่างที่เห็นในวิดีโอก่อนหน้าที่เราโชว์ไปก็จะเห็นว่าน้องๆได้ประดิษฐ์ของขึ้นมาแล้วเราก็จะสร้างตัวการเรียนการสอนรอบๆกับความสนใจพ่วงกับเสริมในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมเข้าไปด้วยค่ะ So the next, not really a question, but kind of a compliment. It says, the school is very interesting and very interesting topic about learning by doing. Thank you so much. Thank you so much. So we talk about evaluation.
We are approached by authentic and continuous observations from teachers and parents, not focusing on paper testing. Right, absolutely. We try and avoid paper testing. We have other ways of doing it. ค่ะอันนี้ก็เข้ามาก็คือว่าคล้ายๆกับชี้แจงกับสิ่งที่เราได้เรียนแจ้งไปก็คือว่าการวัดผลของเราไม่ได้อิงตามการวัดผลผ่านทางหน้ากระดาษเราอิงตามที่เราสามารถสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนจากตัวของนักเรียนเองว่านักเรียนมีท่าทางการเรียนรู้อะไรที่ดีขึ้นแล้วก็ได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดจากการเรียนรู้ในรูปแบบนี้ค่ะ Thank you. Yes, it is very true. So when we say they don't have homework, we don't mean necessarily that they do nothing at home, but what we do encourage is that when they go home, it's time for family time, it's time to spend their what was I going to say? Sorry, got a bit distracted outside. So they are supposed to go home and spend time with the family, sport, get out and be active. And if we set any kind of homework, it's usually something that they've done during the day and they can take home and work through with their parents. But it's not worksheets or rote learning type homework. ค่ะคำถามสุดท้ายของเรานะคะก็คือว่าได้ยินมาว่านักเรียนในที่อยู่ในการรูปแบบการเรียนการสอนของ Finish Curriculum นี้ไม่ได้มีจำนวนการบ้านที่เยอะจริงหรือไม่แล้วเราจะสามารถประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียนยังไงอันนี้ก็คืออันนี้ Teacher Jackie ก็ตอบว่าจริงค่ะก็คือน้องๆกลับไปอันนี้ก็คือน้องๆจะได้รับการเรียนการสอนจากที่โรงเรียนแล้วก็ทำทุกอย่างที่โรงเรียนให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็โรงเรียนหรือว่า Finish Curriculum นี้ไม่ได้เน้นในเรื่องของวิชาการแต่เราเน้นในเรื่องของการวิชาการใช้ชีวิตการดำรงชีวิตที่น้องๆสามารถนำกลับไปใช้ที่บ้านได้แล้วก็ไม่ได้เน้นย้ำแค่ว่าน้องๆต้องเรียนเก่งหรือว่าแต่ว่าเราเน้นน้องๆให้มีรูปแบบการเรียนการสอนที่ดำรงต่อเนื่องไปเรื่อยๆก็คือ learning life learning นะคะก็คือการเรียนการสอนที่เป็นระยะยาวไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ For the other question มีหน่วยการเรียนหรือรูปแบบกิจกรรมสำหรับผู้เข้าร่วมสามารถนำไปใช้there is any type of the activities for the participate that they can kind of adjust and use that in their school too? I'm not sure that I understand that. It's like or anything that they can use from our curriculum to kind of adjust in their own that they can use in their teaching. Yes, absolutely. I think that, you know, every curriculum has themes, it has topics, and, you know, you've obviously got your curriculum to follow, but just try and bring in as much real life experience as possible. So if you're allowed to, if you're able to, get out of the classroom, go and walk through the park and go and find the things that you're learning about rather than reading them in books or looking at pictures or watching them on video. Excuse me. ค่ะก็อันนี้คือปกติรูปแบบการเรียนการสอนนะคะของแต่ละรูปแบบของการศึกษาก็คือจะมีเป็นรูปแบบของตัวเองแต่เราสามารถที่จะนำปรับใช้ของ Finish Curriculum เข้ามาก็คือเพิ่มประสบการณ์ชีวิตมากขึ้นออกนอกห้องเรียนมากขึ้นสอดแทรกการสัมผัสหรือว่าสอดแทรกการเรียนการสอนที่มันมีมากกว่าแค่จากหน้าสมุดหนังสือให้เพิ่มเข้าไปได้ในการเรียนการสอนค่ะให้นำไปปรับใช้ก็คือ hands on ให้มากขึ้นค่ะThank you, everybody. Sawadee ka.